coulda teach him a different way. Different way. All if him go to him father and seh, "No, seh, mi get a likkle liquor, mi get a," and him father beat him. True, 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 true. Father teach him no love. That means seh him have the anger deh fi everybody now. Yeah, man. You understand? A that the way that him love. Because teaching a one serious something, you know, because you know seh a white man come here. And him seh, "Jadee, every time I go down the road, everybody's looking at me. Is it anything happen to me?" So mi seh, "Nothing happen to you, man." So him seh, "Then what must I do?" Mi seh, "When dem looking at you, you just seh, 'One love.'" Yeah, yeah. Him seh, "Alright." So him go a road. And him come back and him seh, "Jadee, it work. Yeah. It work." Alright, you know, when dem look pon him, you know. Yeah. Might be here. Yeah. No, but sometime, you know, mi a read one bredda name I Ching, you know. I Ching seh, when you believe somebody is looking at you, is you is looking at them. Yeah, true, true, right, right, right. You know mi a deal with. Yeah, right. So the whole process of life. Sometime all a man a look pon a man. And him nuh realize seh him a look pon dem. Yeah, true, true, true. So if you look pon somebody, so mi all go inna bus, you know, and just stand, mi just go inna bus and just stand up so. And just a look through the window so. And believe you me, if mi go so, mi woulda just look straight inna a man eye. Inna man eye. And when mi go so and look inna man eye, mi seh, "Love ya." Yeah, and mi just look back so. So, sometime a mi look pon him. You know what I mean? But if mi did just hold my straight so and nuh look, mi wouldn't. I see him seh, you know, mi go inna one bus, mi go inna one bus, you know. And mi see him when mi look right now, everything and all dem thing deh, and a one old man, you know. Yeah. Seh to you, who a dem, you know? A Rasta man that, man. The next man seh, "You know, sir, you know, sir, body that, a body." Him see. Yeah. When nobody else nuh see. Yeah. And nuff a dem inna the bus, you know. True, true, but true. One a dem. One, yeah, man. One stand out. Yeah, man, yeah, man. One stand out. Yeah, man, because your likkle precept and thing. Mi just shake mi head and seh, "Watch out, Jah." It come like a same thing when yuh deh pon the earth, yeah, when yuh deh pon the earth. Yeah, man. And one somebody, the whole a dem a beat yuh. Yes, I. A one will save yuh. One. One, one, man. A one. One, you know. Man, a true, man, a true. I mean, I said, "No, man." Yeah, man. The world change. Yeah, man. World change. But you know, as mi seh, yuh good, yuh good haffi guide yuh inna earth. Yeah, yeah. Just maintain good. Yeah. And it work. And it work. Because mi nuh see nothing else work. Mi never see bad work yet. Mi nuh see bad work yet. But when mi look into it still, you know, when mi look into it still, you know, if yuh go inna the sun, right? If yuh go inna the sun, you know, yuh a go see yuh shadow. Yeah. Yuh shadow dark. Yeah. You understand mi a seh? Alright. When time the sun rise and it set, yeah, it used to come to be a night. Night, yeah. Dark. Dark, yeah. Some place inna Africa right now, yeah, supposed to have the sun. Yeah. That mi start tell yuh seh, inna life, yeah, a darkness and light. Light, yeah. That means seh inna wi, yeah, good inna wi, yeah, and bad inna wi. Yeah, yeah. You understand mi a seh? Yeah. Sometime yuh haffi know which one fi bring out, yeah, and which one fi, yeah, fi more calmer. Yeah. To me, I might believe in, mi feel seh the dark more calmer. Yeah. The dark more calmer. Yeah. The light a just always a go have this fire inna it. Yeah, yeah. You understand mi a seh? Fire inna man. Yeah, fire inna man. Yeah. The dark now, the dark more calm. Yeah, yeah. 'Cause when yuh lack of everything round yuh, yuh more calm. Some people can't take the darkness. Yeah. Dem a go seh, dem a dead and the brain a run. Run, yeah. Brain just a run, a run, a run, a run. Like, everything just a come inna head. So like, yuh don't know what to do. But the thing about this, it just calm. Calm, man. Nothing positive. Yeah, positive. Yeah, man, yeah, man. A positive vibration, man. Positive. Yeah, yeah. It work. It work, man. It work. But the dark is we, you know. Yeah. The dark is we, you know. Man. That's weh I deal with, yeah, man. Remember dem seh, you know, dem seh, you know, when the earth just a darkness first, then after that the light. Then we a seh to mi now. Yeah, yeah. Alright. No people afraid, no people afraid of the dark, seh the dark a bad and the dark a this and the dark a that, the dark a do yuh something and all dem seh right now, dark a the devil. Yeah. So dem seh, you know, dark a devil, then we But a just a balance. A balance of the earth. Balance of earth, yeah. Balance of earth. Dust fly a night, you know. Yeah. Man nuh know that, so Yeah, it a come like the Egyptian now. Yeah. One of dem name Set, and the next one name Iris. You understand mi a seh? Yeah. One of dem a sun. Sun, yeah. And one of dem a the dark. Dark, yeah. Dem a brother dem, you know. Yeah, two brother dem. Yeah, yes, you understand mi a seh? Yeah, Set and Iris. Yeah, yeah. Dem seh when the sun, when the sun set, the two of dem a fight, a fight. Fight, yeah. But alright, look into this now. Yeah. That, mi tell somebody what day, you know. Yeah. No matter how ever a somebody fight. Yeah. And then kill the next man, then, yeah, hurt the next man, then, yeah, none of we. No win. None of we no win. We none of That means better than seh, yeah, you know better than none. None of we no better than none. Yeah. But dem nah learn. Yeah. Dem still a fight and a kill demself same way. But you see, but the beauty about di beauty about di human being. If dem coulda realize seh dat when yuh look inna di world, a just one toilet rule everybody. A true dat, true dat. So no man no better dan. No man no better dan nobody. And mi tell dem, mi tell dem, mi tell dem how dem, mi and a Christian man a talk and mi seh, "Rahtid, boy, please, mi come inna church, yuh know." Mi seh, "Mi nuh fi go inna di church. Mi nuh fi go inna di church. Mi nuh fi go inna di church." Man, but I and I at di church because we learn seh di temple a di human body. Yes, a human. Dat mi never tell dem seh, yuh know, di foundation of di temple a di man. Yeah, yeah, yeah. So it wows him existence. Yeah, yeah. So that's why, man, your mind peace, man. That's why we haffi really know seh, well, if yuh a look fi God out a yuhself, yuh nah go find him. No, be still and know that I am He. Yeah, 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 yeah. I am He, man. Yeah. So, yuh know, just live him. Just live him. Live. Yeah, man, and give di Most High thanks and praise, yuh know? Thanks and praise. As long as we nah really introduce evil, evil nah go come. It nah go come. Nah go come. And if it do come, yuh know, if it do come, yuh know. Man, it a go come when, no, no, if it do come, yeah, di good a go always turn over di evil, yuh know. It a go come when yuh full a good. Yeah, full a good. Yuh know, seh a real thing yuh a talk deh so. Yeah, man. Yeah, man. Yuh feel di goodness. Yeah, man. Yeah, man. Yuh always want butt in. Butt in, man. Yuh always want butt in. Get di ends. Get di ends. Get di ends. Yeah, man. Yuh always want butt. So tell mi seh wah mek him haffi butt in when yuh good. Yeah, yeah, man. Tell dem, man. Mi waan get one closing tune fi di thing, yuh know, man. Yeah, one tune deh weh I tell yuh, man. Yeah, I like di reason, yuh know. Yeah, man. I seh, go, beloved. Who Jah bless, no man curse here, so, because that's how we have to do it, yuh know. But dem seh, yeah, man. But dem seh, yuh know, dem a seh, yuh know, but sometimes I look at myself and seh, oh, we curse and di Most High, but, yuh know, yeah, we come pon earth. Nobody nuh curse. No, no, dat. But I mean, curse is a way where di human being kinda, yuh see, it's like di Bible woulda seh dat it visit from one generation to di other. And yuh know seh weh di human being dem nuh do, dem don't ask di Most High, because when yuh look, yuh know, a man seh, it seh, we learn seh, "Ask and it shall be given." Yeah. Weh man ask for most time is material. Yeah, money. Yuh see mi a deal wid? Money. Yeah. But him nuh ask and seh, "Well, Father, tek dis curse off a di generation." Alright. Off a mi. Yuh see, so it always a follow a generation. Yeah, yeah. Yuh see weh mi a deal, because di people dem don't learn fi ask fi dat. Yeah, fi ask come off a dem first. A money, a money. A money dem ask for. And di same money full a curse too, because dem nuh know dat. Dem nuh know dat. Because when it come, when it come, it nuh come right. It nuh come right. It nuh come right. I know dat sometime, yuh know, yuh see, when dem do get di money, yuh know. Yeah. When dem do get di money, di people vex, waan kill him fi him money, yuh know. What yuh mean, man? And don't tell him family and vex wid him too, yuh know. But yuh nah give mi nothing. No, man, dat di same generational curse. Yeah, man. Same generation curse dat, yuh know. Yeah, man. So we haffi learn, beloved, how fi really. 'Cause one day, yuh know, mi a hold a meds, yuh know, and deh deh di Most High, yuh know, mi a hold a meds and mi seh, I mean, di lotto right now, di amount a people mi a give dat. Yeah. Mi a go want a likkle thing fi my likkle self, but mi a go give people. Yeah, yeah. Mi just want a likkle bit. Yeah. But mi a give. Yeah, man. Yeah, man. Then something come inna mi head and seh, "That's what mek mi choose yuh." Yeah, yeah. Mi seh, "What is in mi mind? Come on, mi mind. Come mek a choose." But yuh know, but mi always a seh, how come a man have so much money and him don't mek a half price supermarket? And dat mi a seh. Eh? No, 'cause when dem get di money, yuh know, dem think seh dem have power, money cyaan done. No. Money cyaan done, dem keep on have money, money, money. But after dat, dem just broke out. Broke out. And dem a walk, and after dat, dem a beg yuh. Yeah, yeah. Beg yuh, dem a seh, dem a seh, "Oh, yuh broke and yuh got dis money." No, but it name money, it name money when yuh nuh have it, yuh know. Alright. When yuh get it, it name done it. Done it. Tell yuh. Oh my God, man, I tell yuh seh, dis world, yeah. Boy, good and bad, yuh know. Yes, I. Good and bad, dat mek up it. A one great world, man. Yeah, man. Great world, man. It nice and loving, man. What yuh mean, man? But di bad always a go waan come in between. Waan come in. 'Cause, yeah, 'cause mi know, mi understand seh a light and darkness run it. Yeah. Two a dem deh deh. Yes, I. Two a dem deh deh. And dem a di powerful being. Yeah. four-leaf clover this, yuh know. Yuh know? Yeah, four-leaf clover. Yeah, man. One a di time, a France mi get it, yuh know. Yeah, mi deh pon a tour wid Culture inna France. And mi hear, and di bus driver drop asleep, everybody drop asleep and leave di driver alone. Yuh know, mi siddung beside a white woman, yuh know. And mi and her deh deh a reason, and mi look, she drop asleep too. And mi hear a voice seh, "He that keepeth Israel never slumber nor sleep." Mi look round and mi nuh see nobody. Nobody. So, mi get up and mi go up a di window, tek time go up a di driver. And a so mi see mi di driver a drive. Yuh know? Yeah. And mi just seh, "Driver," and, "Oh, Jadee." And mi seh, "Coffee shop." And him just go over di coffee shop. And yuh know seh, him seh to mi seh, and mi seh, "Next driver higher." Because a three driver fi drive go down deh, yuh know. And one driver start and everybody drop asleep. Yuh know? And yuh know seh, when we go over di coffee shop, him seh to mi seh, "Jadee, I was going, yuh know. I was going." So mi seh, yuh know seh di whole a we dead. Raatid. A di Most High. Yeah. Yeah, man, a di Most High. But yuh nuh know seh when we reach down a Marseille now, di white woman weh deh beside mi get up and go inna di garden and pick a four-leaf clover carry come gi mi. Yuh know? And when she gi mi di four-leaf clover, mi have it. And everybody want one. And turn down inna di garden and go mi one wid a four-leaf clover. So, mi have it until dem time from 1980 until now. A one day mi find it inna one book. Mi hide it inna a book, yuh know, from mi come from foreign and come back yah, yuh know. Then look, look. See it yah, mi a show yuh, man. See it yah, a it this. A it this, yes, up on that thing yah. Yeah, man, a it, yeah. And mi daughter this, mi put it beside her picture right there. Yeah, a good luck, yuh know. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man, and close off, yuh know. Yeah, man, Jah bless unu, man, and keep unu and everything work as usual.